Abakinyi bari baje guhabwa imfashanyo zigizwe n'impuzu za sport zo gukina hamwe n'imipira yo gukina bari bemerewe n'ubuserukizi bw'igihugu c'ingoma y'ubwami bwa Maroc. Uramuswa ishirahamwe ryashizweho n'uwo mugwi wa NF Gitega in Action Liliane Nshimirimana akaba yashimiye ico gihugu ca Maroc ngo kuko aho bari badodoye hose ico gihugu ca Maroc arico kimaze kubitaba ndetse n'igihugu c'Ubufaransa vyonyene. Ego nkuko mwabibonye naje hano kubera yuko hariho umugwi w'umupira w'amaboko wa volleyball usanzwe ndongoye umugwi w'abigeme. Hano mu gihugu cacu umugwi w'abigeme nta ushobozi novuga bukwiye co kimwe n'imigwi y'abahungu ifise. Rero je narikoze kuri buno buserukizi bwa Maroc kubera yuko nsanzwe nzi yuko Maroc ari igihugu gisanzwe giteye imbere mu by'inkino. Hanyuma ndegera ndababaza yuko batoshobora kumfasha ibikoresho by'abakinyi cyane cyane kujanye n'imyambaro n'imipira yo gukina. Rero niyo mpamvu naje hano rero baciye banyemerera baragira bati baza twe turaguha zane nabo bakinyi bawe hama tubahe imayo tubahe n'imipira kandi ubwo ntibarakoze cyane kuko imipira dukina yari yaduhereye ko kweri yari yatabaguritse kubera ibibuga dukinira ko bitaba bimeze neza, imvura iguye bica imipira ica yononekara igashishagurika yari yaheze muri make. Ntitwahereye Igitega twebwe bene umugwi twahoze twiga Igitega, hanyuma turagira tuti byoba byiza tushinze umugwi umupira kuko abenshi duhurikiye mu ishirahamwe ni ishirahamwe yitwa NF Gitega in Action. Iyo shirahamwe rihurikiyemo abahoze biga Igitega kuri NF, ariko muri bo rero hariho abahoze bakina umupira. Turagira tuti reka dushireho umugwi rero nturimwe abanyagitega gusa bajya mwabonye harimo n'abini Bujumbura bava mu ntara zitandukanye kuko mazi yuko muri sport imiryango iba yuguruwe kuri bose. Rero twavuze tuti reka dushireho dushobore guhurira hamwe duhuzwe n'inkino cyane cyane twigishe abana babigeme biciye mu nkino ingene bitwara ico twita leadership mu gifaransa, mu kirundi ngani leadership féminin baramwumva ivugwa. Tutireka yo tubicishe mu nkino kuko basanze yuko mu bigeme iyo bavuga leadership mu nkino mengo ntibari mu mengo mu nkino nta kibanza kinini bahafise. Niyo ntumbero yacu dufise mu gushinga uwo mugwi. Yuko bitwemereye bazobandanya badufasha twebwe twahereye ku rukino rwa volleyball. Kumbure muri kazoza niyo uburyo bwadukundira ko muri iryo shirahamwe ryacu harimo n'abakinye basketball, harimo n'abakinye handball n'izindi nkino zitandukanye za tennis de table. Ariko mu ntango kugira ngo umuntu akore bike ashike ku kintu twabaye turahera ku rukino rwa volleyball. Tukizera rero yuko buno buserukizi bwa Maroc nogira nti burahaye akarero keza yandi mashirahamwe kuko twaye tumaze kudodora hatari hakenyi, ariko kwishugwa ntibibe ikirenga. Uba rero nibaza yuko baciriye inzira abandi ko novuga nti bakaba bahaye akarero keza abandi ababonga canke abandi bo mu zindi ubundi buserukizi bw'ibindi bihugu biringa anye nivyo n'abafaransa bayigeze kudufasha n'abandi rero tukaba tubahaye ikaze bifuza kudufasha. Icizere nuko tugiye kugira ingufu kuko iyo ufise umugwi utagira ibikoresho umva yuko atahuntu, ariko rero bino bikoresho nize ko bizodufasha kugira ngo tubandanye twigisha abana batandukanye, abana bava imihingo itandukanye biciye muri iyi ekipe yacu, hanyuma bakagira aho bashitse intambwe bazoba bashitse ko mu byiyumviro mu bikorwa cyane cyane mu gukina no rukino rwa volleyball.